Tiprasa notice tibino naitongnai ani khapangni rangsangni takhuktai bukuk sorokno norokno haina hai Tiprasa notice tv channel ni phasingtui jotono no khapangni hamjangma kha kuphur tei khulumung yaparo जों tini saimalai dolai district ni Karamcharani o amsai ni korokno tui जों saimano lai thangnai 2021 Karamchara o Tiprasa motha buino dagarui haikeba aroni je batainai rokno mesenei aro Tiprasa motha kaplai wngkha haidiba tei aro MLA wngkha sini borom ganang sar Pol Dangsu phiaba ang tini tamni bagui o dolai district Karamcharani kokrokno tui ang sanani tini o topic no tubui phaikha hinkhe jagao to thangnai 2021 election bwchawi Tiprasa motha joy wngkha aro CPM phano bachakhana ba Congress phano bachakhana BJP phano bachakhana haifeno borok kaplai wngui malia tamni hinkhe jagao Tiprasa motha kaplai wngkha tei jagao sini borom ganang sar Pol Dangsu bo MLA mankha phiaba Tabuk jagani mothani boyar bahai obviously जों tini main sawi malaina nangnai khabani takhuktai bukso जों thangnai salao जों nukha sini borom ganang politus deborma bo khoroksa Tiprasa mothani warriors ekdom sengkrak kubuk sip wngui tongnai borok phiaba bo thangnai salo 900 above ni gobang aroni bororokno tlangui BJP bo joining ni mani जों abobo sawi mankha phiaba meni salo जों haino hai social media ni bisingtui जों nugui mankha miabo Karamchara o Tiprasa mothani YTF bodol rok 39 voter 100 ni above bororokno tlangui IPF teo thangui joining lilaimani abobo जों mia social media ni bisingtui srai ke sawi mankha hinkhe omono khapani takhuktai buksong aro to lai thangnai 2021 Tiprasa mothasi kaplai wngmani aro Tabuk bortomano sini borom ganang Pol Dangsu bo tini samung khlai tongo Tiprasa mothani joto sodosyo rokno tui joto voter rokno tui phiaba tamni bagui tini jagao tini miabo tini Tiprasa mothani tongui mano IPF teo joining ni thani tei lai thangnai sini borom ganang politus deborma bobo BJP o thangphuru bini logi bo o Tiprasa motha rok baksa tongui mano hingkai totally जों tini hisab khainakhe hinkhe lai thangnaio BJP o 900 ni upor joining reikha phiaba Tabuk IPF teo bo 100 ni upor tini IPF teo joining reikha hinkhe phiaba aro Tiprasa mothani boyar bahai Tabuk Tiprasa mothani boyar bahai Tiprasa mothani halok bahai amosui khapani takhuktai buksong जों srai kai sawi manani nangnai jagao thangnai 2021 Tiprasa motha kaplai wngtui aro MLA soyung tongtui tini tamoni aroni borok török khai kubuni nukhungo thangnani chenglai abono belai kheno wanama singjak khapani takhuktai buksong na jagani MLA jagani neta rok jagani chairman member rok na borok tui dulna runglia na samung tangna runglia na aroni lukurokno sak nanglia na aroni lukurokno kisa phano nasing nanglia omoni bagui de tini török BJP o baksa IPF teo baksa tini thanglainani nangkha obono kaisa lukurong thani Tabuk proshno achaijak khapani takhuktai buksong जों tebo saimano sini o hani bubagra
bo amsukai tini o Tiprasa dofani bagui tini khi nangui tini mokolni thui pojonto ongkhortui kai bo je tini sirakhogui tongmani bo je o dofani bagui bo tini khakla bui tongmani pheba tini tamoni bagui a Karamcharani lukurok tini twerk khai boini nukhungo thangnani nang obono kaisa sumung lukurong thanio tini a jagao Tipra mothasi kwplai ongjak ha Tipra mothani sodosyo tongo Tipra mothani aro warriors rok tongo Tipra mothani aro nainai tei naikini khainai rok tei leader koto rok tongo tini tamoni bagui aroni borok tini a nukhungo tongyawi tini oino nukhungo twerk thanglai nang tahuktai bukso obono kaisa chini Tiprasa rokni politics ni khetrao tini uansugui maya babiwi maya ba sasugui bo manya tini phiaba जों uansugui naikha hinkhe जों kaham ke ekdom bwkhabai uansugui naikha hinkhe chini Tiprasa ni politics rok phiyok haisi khabang tahuktai buksong phiyok hai noro phiyok no sinina je somoy ong khe thakangkhai buphango borok asroi khe tonginai phiaba aroni teusa ong khai ongkori thangpinai phiaba kunu thik kwrwi bongni borok munusurokni hai kunu tongthai thekna bo kwrwi basa thekna bo kwrwi oma haino onglai tongkha chini Tiprasa rokni politics ni bisingo bo kunu khom nukliya ha IPF no hamjakliya hinui Tipra mota khalaikha phiaba tabuk taisa IPF no yakari phainai rok taisa thangsaoka ajagan jaga phiaba ang tini IPF no hamya ba Tipra mota no hamya ba BJP no hamya ni samani kogya khaban tahuktai buksong mane chini Tiprasa ni politics rokni nobar tamoni bagui ayang waisa sibsa hino kwrwngsa jaga sibui tongna rwngya da na a jagao sango pango tongnai rok borok naikolna rwngya haida twi duna rwngya haida bubak rok sawing tongo ang o hani bagui o Tiprasa ni bagui mungsa yakai mungsa ang khlai thangnai hini bubak rok sawing tongo phiaba tini chini Tiprasa rok tamoni bagui a jagani bakhlailaiwi kubuni nukhungo thangnani nang khabang tahuktai buksong obono chwng saimanani nangnai tabukni o jorao tamoni bagui o kamini borok tini a nukhungno hamjakliya tei kaisa nukhungo hamjagui thangnani nangkha phiaba oboni bagui no khabani tahuktai buksong chini Tiprasa rokni politics chwng kwrak bo himaya norom bo himaya haidiba jemon phiyok hai obo hai kunu bothop thekna kwrwi tarpore nukhung kwrwi yaphang yarung kwrwi haidiba oboni bagui no जों uansugui naikha hinkhe जों bahai khe mwthang jaknai bo jorao tini mwthang jaknai tini aroni bodol bo tini oro thalaio aroni bodol bo oro phailaiyo kaisa bodol bo oro thalaio जों mwthang jaknani omai system nugui tongkha hinkhe जों tei 100 bosor kaphano anglai uansugui maya Tiprasa rok yoksama manan hinui buphurru manai tini thanglaimashe dum aro waisa ba kwrwngsa jaga phano tonglaidi aro bo chini borok tonglai malaya ekta jaga khoi tonglai maya chanani seklaio nungnani seklaio kotor seklaio kung suklaio sak torjaklaio omo hai aboni bagui no tini baksa tong kosong tongnai lukurok hai tini lengprao tini aboni bagui no khabani tahuktai buksong belai kheno uanama sisa chini Tiprasa rokni politics rok khom nuhuya ha khom nuhurya je jaga nobar sibo ayangon thango je jaga nobar bwthago arono bwthago omo hainglai tongkha kunu sarigama kwrwi kunu tongsugui tongnai bo kwrwi ekdom
tamnai abo jani musung tui ja jani khlai tui ja nglai toha sini Tiprasa rokni politics ni boyar khogo khabana tahoktai bukso oboni bagino ang tini okok rokno thaisa thaini sanan bagui tini norong bagui o video tui famasi tahoktai bukso hingke amsuk sawino tini ni kokno ang orono muthaka norok jotono susto kaham kwrung tongbai jadi haino hai kwtal video norok bai malai phinai paithago jotono no khabisingni hamjokma tei waisa khulumung yapharu.